안녕하세요. Maybe I could be your stylist. Maybe I could be something more. Well, baby, it's always summertime. When I'm with you, that's not a lie. Well, maybe you could be my solace. only 말투가 날 위로해. 내 심장이 막 두근두근 터질 것 같아. 눈이 마주칠 때면 미쳐가. 매일 밤 가슴이 터질 듯한 너도 날 똑같이 사랑해줄래. 네가 돌아볼 때마다 고백 연습하는 나. I just wanna make you mine until the end. My summertime. 얼어붙을까봐 계속 서있어 계속 붙어있어 많은 사람. 애가 인수를 했다든지 애가 알 때가 됐다든지 뭐 이렇게 상단이 되면 너무 맛있다. 너무 맛있다. 너가 표정도 안 하니까 나도 인정하는데 어느 색이 거기 있는데 재수없어.
깎아 나오시면 와사비를 조금 얹으셔서 숟가락으로 끼신 다음에 간장을 살짝 네네. 다른 것도 한번 써봐. 준비해주시는 동안. 근데 맛있겠다. 두 개만 사가볼까? 몰랐어? 응. 이건 따뜻한 거. 얼음 없이 그냥 차가운 우유로 드시는. 아, 네. 어떻게 먹어야 돼? 저기 아까 먹는 방법도 있었는데. 이거를 이 채로 들고 먹으래. 빼. It's not my place, I know it's not, but I can't let you go. This is it, my final shot at changing your mind. Maybe it's time you admit that you are mine. What's mine is yours. I can't be anything you want me to be. I can't be rich for you. I'll be a star for you. Rock and roll for you. You got me spinning out of control, baby. Just tell me I'm the only one. Gotta tell me now, baby. Just tell me I'm the only one. Picture this, the perfect life. The way he treats you just ain't right. Get in the car and let's drive away. There's no more reason for you to stay, yeah. 'Cause you are mine, what's mine is yours. 아.